IFM News. IFM News. Lokal. Go ahead. Limala na tiya panagsanay dagiti na dumaduma a residente iti Victor, tiya basic handloom weaving wenno iti panagabel, iti paset ti barangay Dagupan iti nasao nga ili. Nagturo nga mismo dagiti panakabagi iti Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute, ket iso dayti mang sursuro ken mga assistir kadagiti dream weavers of Lower Surong. Nagkan pa iti gundaway ang makapagsanay dagiti metmayat nga sursuro nga agabel manipod iti barbarangay iti north of the river. Sigun iti impormasyon agpaot ti limang aldaw ti panagsanay nairugi daytoy idi Lunes March 10 ken manamna mga agnodo hinto no Biyernes March 14. Namnamaen ti lokal na gobyerno ang kalpasan ti panagsanay ket ad-addadanton ang nakasursuro dagiti partisipante ken makapataod danto na kadagiti bukod da a disenyo. Bigbigyan na ti LGU, ababain ka dito programa ket makaipaayat ti panagungar iti ekonomiya. Saan lang anayin asapol, no dikit mapreserba pa iti tawid ti kultura, makairamanan amang patidker pa daytoy, iti panakikinamayat dagiti gunglo, iti agab-abel ti Vintar. Kadagupan kadagiti manarimaan ti panagsanay na ket dagiti agapo iti barangay Salsalamagi, barangay Alsem, barangay Dagupan, ken iti barangay Tamdagan. Wow. Damag iti ili ti Vintar, kadwa iti 99.5 at Lawag, Arlie Johnson, Team Tatapol.